la viola ainten la fessa. Ainten il god dil Franc da Tinizong sa tegnivan sed in taimp violas. In um chi fandeva lagna o via neda egna da quellas. El veva gist do aint in cogn per fender in bloc gross e dei alla viola: Te ist ferma, ve no e muossa la ti fermezza e prova, sche te ist buna da strappar per mez quest lagn. La viola è neida no per pruvar e schi spert scu chi ella ho gia aint ils mangs ant la fessa dat igl um egna cun la sicr e se jainta our il cogn, uscheia chi la viola era stada tracladaint. Ella prova da gnir libra, ma adumbatten. I um peia dabot ensemen ils sis gaffens per az far or di polver. Avant ch'el s'allontanescha ho la viola i dumandò scu ch'el vegia nom. El responda mez e vo dabot per seis fatg. La viola ho plan sia viaint ch'ella vegn betg libra dalla trapla soletta ed ho antschet a dar sbrizs mortals. An in pitschen mumaint èn in'entira conducta violas stadas se li ed han dumandò alla disfortunada: Chi ho fatg quella susirgia cun te? Ella responda: Mez ho fatg. Sen quei din las otras, sche te has fatg tez, schi sto aint e von per sis fatg. Laschond crappar la viola inganada plan sia.